Mejuah-juah man banta kerina, guna mempersiapken Kata Dibata, e me si jadi bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 11 Juni 2023 enda, mari lebe ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bereken gegeh kuasa Kesah Si BadiaNdu man kami, guna memahami KataNdu, gelah kami mengerti, terlebih-lebih pe ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. O Tuhan, dengkehken pertoton kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi perenungenta ibuat i bas kitab Matius 28 ayat 16 seh ku bas ayat 20, bagenda Kata Dibata. Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajar. Ajar-ajar si 11 kalak lawes ku Uruk Galilea, ku ingan si enggo ikataken Yesus man bana. Asum idah ajar-ajar e Yesus, isembahna Ia. Aminna gia piga-piga kalak i bas ia sangsi. Ideheri Yesus ajar-ajar jenari nina, "Enggo ibereken Dibata man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia. Bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam, seh ku kedungen jaman." Seh i jenda i bas pengogenta, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita tetap bersyukur man Tuhan Dibata. Erpalas i bas kataNa ibereken rusur pengajaren si mbaru man banta. Terlebih-lebih topikta i bas minggu enda, ndalanken persuruhen Yesus Kristus. Tentuna arah ndalanken persuruhen Yesus Kristus, kai kin si jadi pesan Yesus e man banta? Kai kin si iajarkenNa? Kai kin si iturikenNa? Kai kin si ibelaskenNa e, gelahna banci sidalanken sebagai kalak si tek? Perpulungen si nikelengi Tuhan, kitab Matius enda memang itulis alu sederhana, tapi ciri khasna bahwa Matius enda melala ia nuriken kerna sejarah. E maka i bas tulisenna pe imulai alu silsilah, ituriken kerna Abraham sebagai bapa kalak si tek. Maka peristiwa Abraham seh ku bas ketubuhen Yesus Kristus, bage pe masa pendahin pelayanen, kematen, kekeken, ras kenangkihenNa ku Surga itulisken secara sistematis. E maka arah si enda kita semakin melala erlajar kerna peristiwa Yesus Kristus, bahwa e me sada nebuaten i bas padan si ndekah, e maka igenapi i bas padan si mbaru. Ajar-ajar Yesus si 11 kalak lawes ku Galilea. Maka enda merupaken sada perintah kai si ituriken Yesus, maka kempak ajar-ajarNa iturikenNa jumpa i Galilea. Tentu arah enda ningetkenca daerah Galilea enda pernah ipake Yesus menjadi pusat penginjilen. E maka piga-piga peristiwa tentang pelayanan Yesus terjadi i bas daerah Galilea. I bas sada uruk i Galilea enda, maka ajar-ajar jumpa ras Yesus. I bas perjumpan ndai, ajar-ajar enda nembah mungkuk man Yesus. Arah enda ningetkenca, Kalak si tek, kalak si enggo nandai Dibata, kepeken ketedehenna, e me ersembah, e me mungkuk, encidahken kehamaten, encidahken ketedehen, encidahken persadan ras Dibata. Tentuna perjuangen ajar-ajar enda nangkih ku uruk enda, tentu e sada peristiwa si harus idalanken, harus lit i bas kondisi prima. E maka, perjumpanna ras Yesus erbahansa lit rasa puas, rasa bangga, rasa bersyukur. Senina ras turang, i bas kegeluhen enda, perjumpanta ras Dibata, perjumpanta i bas ibadah Minggu enda, tentu e erbahansa kita lebih bersukacita. Erkiteken kai? Erkiteken si idah kemulian Tuhan, si idah i je kuasa Dibata. Tapi i bas ersembah ndai, labo kepeken kerina kalak tek, lit ka nge kalak sangsi. Bagi ajar-ajar ndai, lit piga-piga si sangsi, ragu. Nah, i bas peristiwa enda tentuna ragu ia erkiteken lanai itandaina Yesus. Kata Dibata si ibegina selama enda lanai jadi pengajaren man bana. Lit kelupanna maka Yesus e Tuhan. Tapi i bas keragu-raguan enda, Yesus menjawab, Yesus ndeheri ia. Tole pe senina ras turang, melala i bas peristiwa si genduari, kalak ragu ise kin Yesus e. Ragu kalak kerna keselamaten. E maka i bas keragu-raguan e melala faktor. Banci saja dahndu erkiteken sakit si ndekah, erbahansa berputus asa. Selama enda enggo ertoto untuk kesembuhen, tapi Tuhan lenga mengizinken. Lit kang bas si enda pe kalak ragu, apakah betul-betul Tuhan e mereken keselamaten. Melala kalak ragu erkiteken kai? Situasi kesulitan. Melala kalak ragu-ragu tentang Yesus sebagai keselamaten erkiteken kai? Lanai memahami kerna Kata Dibata. E maka, senina ras turang, i bas wari enda, kalak si ragu ndai pe dipastikan Tuhan, makana Yesus itu adalah keselamatan. Yesus reh ndeheri ia. Kata ndeheri berarti mendekat, bersatu. Cara pandangna semakin dekat. E maka kalak si ragu situhuna harus semakin dekat dengan Tuhan, semakin dekat i bas persekutuanna ras Tuhan, semakin dekat penandaina ras Dibata. Alu bage dahndu, lanai kita ragu, lanai kita sangsi, tapi kita kerina mengamini bahwa Yesus e, e me keselamaten man banta kerinana. Jenari i bas Yesus ndeheri ajar-ajar ndai, lit i je pesan si ikatakenNa, "Enggo ibereken Dibata man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni." Berarti kekuasaan Yesus la sempit, la terjeng doni enda ngenca, la terjeng i bas inganta tading ngenca, tapi kuasa Dibata enda i doni, i Surga. Dibata e, e me si mada kuasa. Dibata e me Tuhan di atas segala tuhan. E maka, i bas kuasa Dibata ndai, kai nari si iraguken kita? Bahwa Allah itu mampu, ya. Allah itu sanggup. Dibata e ngasup mereken kai pe, ngaturken kai pe man banta. E maka iteruskenna perkatan enda, "Laweslah ku kerina bangsa manusia." Tentuna kata lawes enda e me nerusken misi Yesus, maka kalak enda la banci kem i bas inganna tading, tapi terus bermisi. Maka i bas ndahiken dahin enda lit i je gegeh kuasa Kesah Si Badia. Ndahiken dahin enda, e me mengembangken pelayanan. Ndahiken dahin enda, i je teridah, e me tri tugas gereja. Ngasup kita ndahikenca arah ersaksi, ngasup kita ndahikenca arah bersekutu, ngasup kita ndahikenca arah melayani. Sebab adina gereja si berkembang, gereja si bermisi, gereja si ngasup ndalanken tri tugas gereja. Tapi adi la sidalanken tri tugas gereja, gereja e mandul, gereja e la berkembang, gereja e pasti mati. E maka senina ras turang, i bas waktunta si genduari sebagai perpulungen, kita pe bermisi. Kita pe terus bersaksi, naksiken maka Yesus e adalah keselamaten. Naksiken maka sebagai kalak si tek, kita tetap ertedeh ate guna ersada, guna bersekutu. Sebagai saksi Tuhan ndai, kita tetap melayani, i ja kita tading, i ja kita erdahin. Tole tugas enda ibereken e mekapken njadiken bangsa manusia menjadi ajar-ajar Tuhan. Nah, bangsa-bangsa i bas doni enda melala. Ise si ndahiken tugas enda? Ise si iutus Dibata? E me kita kerinana. E maka tugas bermisi enda e mekapken melala cara banci silakoken. Tapi si terpenting, kita dem i bas pertoton. Maka njadiken kerina bangsa jadi ajar-ajarKu, enda arah gegeh kuasa Kesah Si Badia. Aku kuinget i bas pelayanan i bas daerah kuta kami. Pertama, penginjilen seh bas kutanta. Ibaba pertua, tapi tehndu labo minter 10 kalak si tek. Tapi mulai i bas dua kalak. Tapi si dua kalak ndai iukuri i ja nge kapndu gegehna. Tapi lama-kelamaan, erkiteken enda dahin Berita Si Meriah, si dua kalak ndai berlipat jadi empat, si empat jadi waluh, waluh jadi 12. Seh maka i bas kuta ndai dahndu mbar kerna Berita Si Meriah. Alu enda sirenungken bahwa e gegeh kuasa Kesah Si Badia, labo erkiteken gegehta. Tapi tugas gereja ndai e mekapken mperidiken i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, i bas gelar Kesah Si Badia. Bukti kalak si tek ndai e me ngaloken tanda peridin. Maka peridin e kita enggo ersada ras Dibata, ersada i bas kematen Yesus Kristus. Janah siidah bahwa kalak si tek ndai tetap erlajar, tetap mengembangken pelayanan, ngajari kerna Kata Dibata, kerna kai si enggo ipedahken Dibata man banta. Jadi i bas dahin enda pasti nge lit tantangen. Pasti ka nge reh si la bagi ukur, tapi la e erbahanca kita surut. La e erbahanca kita maka lanai erberita, tapi bas selitna tantangen enda, Tuhan tetap ningetkensa, "Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman enda." Jadi kai pe si terjadi, maka Dibata kap tetap nemani kita seh ku bas kedungen jaman enda. E maka senina ras turang, selaku anak-anak Dibata, maka tetap lit keterikatenta ras Dibata. Keterikaten dalam arti ersada ras Dibata, si enggo mereken keselamaten man banta. I ja pe kita tading, kai pe si lewati kita, kita adalah anak-anak Dibata. I bas kepatuhenta sebagai ajar-ajar ndai, maka gereja ntah pe i ja kita tading, sijagai persadanta gelah nteguh. Ngelai alu la erlatih-latih, labo kita mbedaken suku ntah golongen, pang kita ersaksi i bas kerina kegeluhen, maka Yesus e me Tuhan sebagai Juru Selamatta. Tanggung jawab kalak si tek e me tetap erberita kerna Kata Dibata, ngajari, gelah tek ku bas pengajaren Kristus, mereken gegeh ras pengarapen si paguh kempak perpulungen. Gereja ngasup ia mbangun kerjasama ras gereja si deban. Gereja ngelibatken, makeken potensi-potensi si lit i bas perpulungen. E maka, i bas minggu enda, e me Minggu IUIM, uga kita bekerja sama ras gereja si deban. Sitandai makana i bas litna kerjasamanta ras gereja-gereja si deban, enda jadi keriahenta. Adina siinget maka IUIM enda imulai i bas abad ke-18. IUIM ngutus penginjil-penginjil ku Indonesia, seh ku bas kedungenna pajek gereja-gereja, ya, termasuk nge partner gerejanta bagi HKBP, HKI, GKPI, GKPS, GKE, ras si debanna. Jenari i bas tahun 1962, IUIM tetap kerja sama ras kita. E maka, i bas kerja sama enda pe teridah ulihna i bas pelayanen-pelayanen i bas gerejanta. Jadi, arah enda gereja tetap bermisi. Arah kai si lakoken kita, maka tuhu-tuhu e njadiken gereja enda jadi kemulian bagi Tuhan. Gereja enda jadi alat Tuhan, maka reh teremna kalak si ngaloken keselamaten. E maka ndalanken persuruhen Yesus Kristus, e me jadi baginta, jadi pendahinta. Tugas gereja sepanjang abad tetap kita erberita. Dage senina ras turang, enda me sebagai perenungenta. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Amin.